Hola, hola chicos, bienvenidos a Senti City Kicks. ¿Cómo están chicos? Espero que muy bien. Bueno, un sábado más donde nos encontramos a través de este programa para seguir aprendiendo mucho más de todo lo que Papito Dios tiene para cada uno de nosotros, disfrutar de este programa, de todo lo que se ha preparado para el día de hoy. Así que quédate ahí, llama a toda la familia, a tus amigos, a tus compañeros, pásale el link, dale me gusta, comparte y bueno, aquí estamos para aprender mucho más. Y ya para comenzar, como siempre, debemos orar, así es, debemos orar. Así que acompáñame ahí donde estás, vamos a juntar nuestras manitos y vamos a orarle a Papá Dios. Bendito Dios, te damos muchas gracias por este tiempo, por este sábado, por la oportunidad que nos das de, Señor, a través de este programa poder aprender mucho más de ti. Gracias por todo lo que hoy vamos a aprender, vamos a disfrutar, Señor, y vamos a divertirnos en este tiempo especial. Te damos muchas gracias por tu bendición y por tu amor en nuestras vidas. En tu nombre, Cristo Jesús, te hemos orado. Amén. Amén. Amén, chicos. Bueno, ahora sí comenzamos con todo como se debe, dándole gracias a Papito Dios, orando como siempre lo hacemos. Y ahora vamos a una parte muy especial del programa, muy importante, que es la enseñanza del día de hoy. Así es, un nuevo tema, una nueva enseñanza que Dios tiene para cada uno de nosotros. Y en esta oportunidad alguien nuevo y muy especial nos está acompañando para darnos esta enseñanza. Un integrante más a este equipo del Senti City Kicks. Así que vamos con ella para que podamos recibir esta hermosa enseñanza. ¿Están listos? ¿Me acompañan? ¡Vamos! Hola chicos, ¿cómo andan? Mi nombre es Silvina Alegre y hoy quiero compartirles algo sobre la palabra de Dios espectacular. Pero antes que nada, ¿ustedes escuchan ese sonido? Sí, ese sonido, ¿lo escuchan? Sí, ese es el sonido del shofar. Pero, ¿ustedes saben de qué se trata este sonido? A continuación vamos a ver este video que nos va a contar de qué se trata todo esto. El shofar es un instrumento de guerra y es un instrumento profético y es un instrumento bíblico. Los sonidos del shofar son 4. El primero es tequía, que es reconocer a Yeshua como el Rey de Reyes. El segundo es shevarim, que significa el clamor por misericordia. El terúa, que es el tercero, son los sonidos de guerra espiritual. Y el cuarto es el tequía gadola, que es la voz de Dios llamándonos al arrepentimiento, que es la última y suena así. Cuando tocamos nosotros el shofar debemos hacer una oración y es así: Baru ata Adonai Eloheinu melech haolam asher kedishanu mitzvotav v'tzivanu lisboa el shofar. Sí, ese es el llamado de Dios, que tenés vos, que tengo yo y que tenemos todos nosotros. Pero ¿qué pasaría si nosotros no acudimos a ese llamado? Probablemente, quizás, tendríamos una vida un poco triste, un poco aburrida, sin aventura con Él. Pero Él nos llamó, ¿sí? Nos llamó primero que nada a ser de Jesucristo. ¿Y cómo podríamos hacerlo? Sí, es aceptar que Jesucristo murió en la cruz por amor a vos y por mi vida. Segundo, Dios nos llamó a una vida de santidad, una vida apartada del pecado y de todo aquello que a Dios no le agrada. Punto número 3, Dios nos llama a la libertad. Esa sangre derramada en esa cruz que Él hizo por cada uno de nosotros nos otorgó una libertad incondicional. Esa libertad de poder realmente ser libres y no atarnos a nada. Pero ojo, cuidado, atenti, porque a veces podemos aprovecharnos de esa libertad y de decir, y bueno, como soy hija de Dios, puedo hacer lo que a mí se me ocurra. Y en realidad no, porque eso llegaría a ser libertinaje.
¿sí? Cuarto punto, Dios nos llama a la paz con nosotros mismos y con otros también, para que podamos disfrutar y vivir dentro de la sociedad, dentro de la familia, con todos, con nuestros pares, estar realmente en paz con cada uno de ellos. Y en quinto lugar, Dios nos llama a la esperanza. En el libro de San Juan, en el capítulo 3, versículo 16, dice así. Dice, pues Dios amó tanto al mundo que dio a su único Hijo para que todo aquel que en él crea no se pierda, sino que tenga vida eterna. Ahora vamos a ver la historia de un hombre espectacular. Dice la Biblia que Pedro estaba en su barca y cuando no pudo pescar es cuando Jesús lo llama. Jesús le dijo, deja tus redes atrás porque ahora pescador de hombres serás. En una noche se levantó una tormenta que a todos asustó, pero a lo lejos Pedro vio al maestro que enseguida lo llamó. Pedro le dijo, déjame sobre el mar andar. Y Jesús le respondió, solo a mí tú debes mirar. Jesús te llama, cambia tu nombre, ahora tú eres, pescarás hombres. Jesús te llama, cambia tu nombre, ahora tú eres, pescarás hombres. Yeah. Wow. Pequeños héroes. Oh. Dice la Biblia que a Pedro Dios le mostró que Jesús era el Mesías y el Salvador. En una noche Pedro a Jesús negó, pero el Señor después su corazón restauró. Simón, me amas, se escuchó. El Mesías a Pedro le preguntó, a mis ovejas tú cuidarás de los lobos que la quieren devorar. Y Pedro predicó y la ciudad te escuchó. El mismo día, 5,000 hombres él ganó. Jesús te llama, cambia tu nombre, ahora tú eres, pescarás hombres. Jesús te llama, cambia tu nombre, ahora tú eres, pescarás hombres. Qué tremenda la historia de Pedro. Sí, él acudió al llamado de Dios, al llamado que tenés vos y que tengo yo. Dios tiene planes perfectos, planes especiales y únicos para cada uno de nosotros. Ahora te invito a que recordemos este versículo que es súper importante. Dice en Apocalipsis 3:20, dice, he aquí yo estoy a la puerta y llamo. Si alguno oye mi voz, abre la puerta, entraré en él, cenaré con él y él conmigo. Te invito a que ahora cierres tus ojos y vayamos a hacer una oración. Señor Jesucristo, muchas gracias por este tiempo, por tu palabra, porque sabemos que tenemos un llamado muy especial para cada uno de nosotros, que somos amados por ti y que tenés un plan perfecto para cada una de nuestras vidas. Ayúdanos a poder vivir como a ti te agrada y que realmente podamos experimentar este llamado todos los días de nuestras vidas y poder realmente completar y ser y vivir una vida llena de ti, una vida de aventuras. Gracias, Señor, te damos por este tiempo y te pedimos que te sigas quedando con nosotros. En Cristo Jesús. Amén. Bueno, espero que hayan disfrutado como yo disfruté de la palabra de Dios, de estar en este tiempo con ustedes. Realmente un gusto, un abrazo grande. Nos vamos a estar viendo en la próxima. Dios los bendiga. Un abrazo grande. Buenísimo, buenísimo, Silvina, muchas gracias, qué lindo tenerte en el programa, Silvina, así que muy importante entonces, chicos, lo que hoy vimos, ¿verdad? Dios nos llama, quiere que escuchemos su llamado porque tiene cosas muy lindas y muy importantes para cada uno de nosotros, que podamos disfrutar de su amor, de toda la libertad, de todas las bendiciones que Él tiene para nuestras vidas. A escuchar ese sonido de la trompeta. Muy bien, buenísimo. Y bueno, nos vamos a otra sección del programa que tiene que ver. Presten mucha atención, no sé si han prestado mucha atención al tema, a lo que acabamos de escuchar, porque vamos a ir con el juego
pero esta vez el juego tiene que ver con lo que hemos escuchado en el tema. Así que chicos, ¿están listos? ¿Me acompañan? ¿Vamos? ¡Vamos! Hola pequeños guerreros de Senti City Kids, bienvenidos a la sección de juegos y dinámicas, la sección más esperada por todos nosotros porque nos encanta reírnos, divertirnos, jugar. Muy bien, me presento, mi nombre es Génesis y espero que hayan prestado atención a la prédica, porque el juego de hoy se trata adivina la respuesta correcta. Así que vamos con la primera pregunta. ¿Cómo se llama el cuerno que se usa como trompeta? Opción 1, trompeta. Opción 2, chofar. Opción 3, bocina. Y la respuesta correcta es... La respuesta correcta es bocina. ¡No! No es bocina. Chicos, la respuesta correcta es chofar. Es el nombre del cuerno que se utiliza como trompeta. Muy bien, vamos con la segunda pregunta. ¿Qué sonido de chofar escuchas? Opción 1, sonido de arrepentimiento. Opción 2, sonido de comer. Opción 3, o sonido de llorar. A ver. Yo diría que la respuesta correcta es opción 1, sonido de arrepentimiento. Muy bien, mis pequeños guerreros, vamos muy bien. Así que ahora vamos con la tercera pregunta. Dios nos llama a vivir en opción 1, desobediencia. Opción 2, santidad. Opción 3, en pecado. Y yo diría que Dios nos llama a vivir en pecado. Uy, no. Respuesta incorrecta. Dios nos llama a vivir en santidad. Muy bien, mis queridos niños, ya estamos en la última pregunta, la pregunta número 4. Y la pregunta número 4 es: ¿quién toca tu puerta? Opción 1, Iron Man. Opción 2, el lobo de Caperucita. Opción 3, Jesús. Yo diría que el lobo de Caperucita. Respuesta incorrecta. El que toca tu puerta es Jesús. Muy bien, mis queridos guerreritos. Ya hemos llegado a la parte final. Espero que ustedes hayan acertado todas las preguntas. Yo acerté algunas, pero después me corrigieron. Así que me despido de ustedes. Espero que hayan disfrutado esta sección y nos vemos la próxima. Buenísimo, me encantó este juego. Muchas gracias, Génesis, por este juego que nos trajiste el día de hoy. Una nueva integrante también a este hermoso equipo, así que muchas bendiciones, Génesis, y muchas gracias por este juego. Chicos, espero que ustedes hayan adivinado todas las respuestas, les haya ido muy bien. Yo me divertí un montón y aprendí con el juego. Muy bueno. Bueno, ahora sí, chicos, vamos a hacer algo que también nos encanta, nos gusta y nos da muchas ideas para hacer en casa. Sí, tiene que ver con la manualidad. Así es. Una vez más, Andrea nos trae esta hermosa manualidad, así que prestemos atención para que podamos luego hacerla en casa. Vamos con la manualidad, ¿me acompañan? ¡Vamos! Hola, ¿cómo están los chicos del Senti City Kids? Espero que muy bien. Nos volvemos a encontrar para hacer una hermosa manualidad.
Y como es el Día de los Enamorados y es el Día del Amor, vamos a preparar una tarjeta muy especial. Para esto vamos a necesitar hoja blanca, vamos a necesitar hojas de color, las que ustedes tengan, yo tengo estas. Vamos a necesitar un fibrón, vamos a necesitar tijera, vamos a necesitar algo para cerrar, puede ser abrochadora, puede ser cinta. Vamos a necesitar unas bolsitas de 15 por 20 más o menos. Y vamos a necesitar caramelos y chupetines, que yo acá tengo preparado, ¿sí? Y después vamos a hacer un cartelito que después les voy a indicar cuál va a ser. Así que bueno, ya ahora vamos a preparar, ya que estamos en este día tan especial, y ahora les voy a indicar cómo vamos a preparar. Bueno, ¿qué vamos a hacer? Primero voy a agarrar la hoja blanca, la que tengo acá, y la voy a cortar en la misma medida, un poquito más pequeña que la bolsa. ¿Ven? Así de esta manera, lo voy a meter acá adentro. Yo ya la tengo cortada. Y va a quedar así. A esta bolsita le voy a poner los caramelos, ¿sí? Para que me quede así, de esta manera. Ahí, ¿sí? ¿Y qué voy a hacer? Lo voy a cerrar de esta manera. Este es el primer paso para tener la tarjeta. ¿Ven? Esta tarjeta usted se la puede regalar a un amigo, se la puede regalar a alguna persona especial que tenga en su vida, ¿sí? Al que quiera. Y si no, también para uno propio, se lo puede quedar. Bueno, por un lado es esto. Después vamos a tomar, vamos a cortar también del diámetro que tenga la bolsita todo alrededor, ¿sí? Y lo vamos a pasar así alrededor. Yo les estoy mostrando el procedimiento, ¿ven? Y miren cómo nos va a quedar. Ahí va. Nos va a quedar de esta manera. Entonces, ¿qué hice en el medio? Lo doblé y lo corté por alrededor para hacerle el corazón, ¿ven? Entonces me queda de esta manera. Entonces, ¿yo qué hago? Lo pongo hacia alrededor. Entonces me va a quedar así. El fibrón que me falta, que le vamos a hacer hacia alrededor, ¿sí? Para que se note este corazón. Le podemos hacer como ustedes quieran, con los colores que ustedes quieran, y me va a quedar de esta manera. Ahora, ¿qué pasó? Acá que me quedó un corazón, ¿no? Entonces, este corazón que me quedó acá, ¿qué voy a hacer? Un chupetín y lo vamos a pasar, ¿ves? Le voy a hacer un cortecito, que yo acá lo tengo. Paso el chupetín y me queda de esta manera, que sería otra opción, ¿sí? Hago también el mismo procedimiento, todo alrededor. Entonces tengo estas dos opciones. Tengo la del chupetín y tengo la de los caramelos. ¿Y qué le voy a poner en esta tarjeta? Le voy a poner algo muy especial. Le puedo poner esto que dice Dios es amor. Puedo poner alguna frase del amor, puedo poner alguna frase de Jesús, de las que ustedes quieran. Lo importante es que uno pueda desarrollar su creatividad. Lo importante es expresar el amor que uno siente por nuestros seres queridos, por nuestros amigos, las parejas, los padres, los abuelos, los tíos, todas las personas que ustedes tengan alrededor. Porque sabemos que Dios nos da amor, entonces nosotros tenemos que hacer lo mismo. Así que bueno, esta es la manualidad de hoy. Espero que la puedan hacer en familia, que nos comenten cómo lo van haciendo, si le ponen alguna otra frase, si les gusta o si le quieren reformar algo, no hay ningún problema. Así que bueno, esta es la manualidad de hoy. Espero un beso grande para todas las familias, espero que se encuentren bien, sigan cuidándose y nos vemos en un próximo encuentro. ¡Chao, chao! Buenísimo, buenísimo, Andrea. Qué linda manualidad, chicos. Estos corazones que podemos regalarle a los amigos, a los compañeros en la escuela, a la familia. A muchos podemos regalarle estos corazones. Así que les animamos a que lo hagan ahí en casa y disfruten también de ese tiempo haciéndolo ahí con los papás, con los abuelos, con los que puedan hacerlo ahí en casa. Muy, pero muy, muy bueno.
Y chicos, les tengo una sorpresa. Les cuento que tenemos desde el Ecuador, sí, desde el Ecuador, un testimonio muy lindo de alguien muy especial. Así que queremos compartir con todos ustedes este gran testimonio que viene desde Ecuador. ¿Están listos? ¿Lo quieren ver? ¿Sí? ¿Me acompañan? ¡Vamos! Cristina, hoy les voy a decir un testimonio que es acerca de orar sin desmayar, porque yo estuve muchos años pidiéndole al Señor que me dé una mascota, porque ya mis amigos y mis amigas ya tenían mascota, entonces en la escuela hablaban de cómo hacían las actividades con las mascotas, cómo jugaban, hasta nos dijo en una clase la profesora que teníamos que escribir acerca de nuestra mascota y siempre me ponía muy triste. Y gracias a Dios, en vez de darme una, me dio dos. Así que doy toda la gloria a Dios. Presento a Luna. Ahora les presento a John, que es muy chillón. Hola. Qué hermoso testimonio de Cristina Larco desde Ecuador. A mí me encantó, chicos, escuchar ese testimonio de Cristina y les animamos con el testimonio de Cristina que ustedes también nos manden sus testimonios y nos cuenten cosas, ¿sí? Y los vamos a pasar en el programa, así como el testimonio de Cristina. Y Cristina nos enseña mucho entonces con este testimonio que tenemos que siempre orar, chicos, porque Dios siempre escucha nuestras oraciones. Hermoso testimonio y le mandamos muchos besos a Cristina hasta Ecuador. Bueno, chicos, y pasando de este tiempo especial, nos vamos a ir. ¿Ustedes ya saben? Sí, así es, nos vamos a ir a bailar, a alabar a Papito Dios, vamos a darle gracias con esta alabanza, con esta coreografía. ¿Están listos? Ahí donde están, vamos a ponernos de pie, vamos a llamar a todos los que están ahí en casa para juntos alabar a Papito Dios. ¿Me acompañas? ¿Vamos? ¡Vamos!
Buenísimo, buenísimo. Me encanta, como siempre, terminamos este programa alabando a Papito Dios. Así es, chicos, llegamos al final por hoy de Senti City Kids, pero nos volvemos a encontrar el próximo sábado, ya saben, a la misma hora por el mismo canal para seguir disfrutando mucho más de todo lo que se viene y seguir aprendiendo más con Papá Dios. Así que los esperamos el próximo sábado. Muchas bendiciones. Chao, chao.